армысыздар қазақ елі. Бүгін біз мына сенбілікке шығып, қыдырып жүрген. Мінекей. Астана қаласы. Сенбілікте субатаж. Ауа райы керемет. Погода күшті. Да. Ага. Субатаж, да, дуси. Субатаж приветствует. Очень хорошая идея. Поэтому мы с субатажем ходим. Да, народу много, очень даже, я бы сказала. Наши. Ну, все наши. Все наши. Все наши. Бахват, все те, кто идут за нами, это все наши. Ну, вот сколько нас, да? Людей много, очень, очень даже много. И все наши. И все-все наши. Да, да, да. Вообще, в следующий раз, наверное, митинг-то здесь и устроим. На набережке. Классно. Най-най-най. Накиалта, Вильмера кетіп бара жатыр біздің. Най-най-най. Қазақ елі, қалдарыңыз қалай? Бізде бүгін субатаж. Біз на Кенесарының ескерткішіне жиналдық бәріміз. Сонымен на неде Есілдің жағасында. Бізде адамдар көрдіңіздер ма? Халық деген осы халықтың бәрі біздікі. Халық көп, жаңбырға қарап тұрған жоқ ешкім. Барлығы күшті, мінекей біз бәріміз. Қыздар бәріміз, жігіттер бар. Жаниктер қайда? Вот, мінекей, біздің неде? У нас субатаж күшті. Сенбілік. Тетя Лиз, что-нибудь скажите? Күшті. Жаңбыр жауып тұр бірақ. Бізде. Бірақ жаңбырға қарап тұрған жоқ. Бізде енді қыздар, жігіттер қалғандары бізде неде күтіп отыр екен. Избушкада сонда бара жатырмыз. Адам көп. Жүріп жатқан. Жарайды. Мен осымен прямой эфирді доғарам. Сау-саламатта болыңыздар. Астана керемет.